Bon tardi y bon nochi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta focus riba cuido y servicio aki na Aruba. Y tur luna y tur episodio nos ta papia di diferente temanan cu por ta un tiki controversial, por ta gefoca en deep tambe di por ta specifico malesanan cronico. Y e luna di december aki nos tin un par di tema sumamente interesante. Awe nos episodio ta cuminsa como un pregunta. Episodio aki yama Sin senos no hay paraíso? Pa nos por bin na kontesta di esaki, mi ta kere ta un tema sumamente interesante pa nos papia ku un dòkter ku ta un sirujano. Nos tin awenochi ku nos Dòkter Riley. Bon nochi, bon bini dòkter. Bon nochi, bon nochi tur hende ku ta Desde kas, skuchando. trabou. Kas, trabou, den outo. Sigur. Dòkter por splika nos kiko dòkter su funshon ta? Mi ta kere algun hendenan ku ta pashènt, outo pashèntnan lo sa ken dòkter ta, pero pa esunnan ku no a pasa ainda, Dòkter Riley por splika nos? Ok, ami ta cirujano plástico, reconstructivo y di man. Ke men mi ta haci hopi cosnan di cirugía plástica cu ta na Aruba of hende ta kere esey ta cirugía cosmética. Tambe mi ta haci cirugía reconstructivo cu ta ora hende a accidente, nan corta nan cara of whatever, bo ta drecha e bek, bo ta reconstrui un un organo cu tabata bon y awor ta kibra of corta, anto bo ta reconstruele. Anto tambe hopi operacion di man. Na Europa cirugia di man ta resorte bou di cirugia plastica, siendo na Merca, Sur America, mas bien cirugia di man ta den man di dokternan ortopedico, pero na Europa, unda ami awor e train na Hulanda anto, e ta den man di e cirugia, cirujanonan plastico. Mi ta kere esei ta hopi biaha e ora hende pensa cirujano plastico prome cos cu hende ta pensa ah ok nos ta bay haci nos pecho por ta ta algo di lipo pero mi ta haña hopi bon cu dokter ta menciona cu eigenlijk tin un variacion pero dokter su specialismo eigenlijk ta riba e man anto mi ta kere hopi hende conoce dokter pa via di esei tambe at one point por ta pa X motivo, un por ta ta un accident cu lo a pasa, cu dokter lo mester a yuda nan door e proceso aki y tambe e cuido cu ta bin despues di operacion cu mester a tuma luga. Correcto. Y mi ta kere pa nos bay jump in riba e tema djawe cu ta Sin Senos No Hay Paraíso. Nos tin cu bay para ketu riba e tematica di breast augmentation, dus unda cu bes cu bo ta bay pone silicones of bo ta bay aumenta bo pechonan of Breast reduction. Si dokter por splika nos in kort kiko eigenlijk e augmentation kermen anto kiko e reduction kermen. Un aumento di pecho basicamente bo ta pone volumen, bo ta añadi volumen na un pecho. Kermen bo ta haci mas grandi. Un reduccion di pecho ta net omgekeerd. E ora un pecho ku ta demasiado grandi bo ta hasié mas chikitu ke men bo ta kita tehido di pecho, glandula mamarias, bo ta kita esei, anto huntu ku esei bo ta kita e kuero di mas tambe, anto bo no ta hinka nada aden. Juist. Si mi ta kere algun hende nan ta nan ta pensa ku e reduction ta solamente si un persona oit a yegi hasi un augmentation pero bo por ser ku hendenan ku por ta naturalmente nan tin of un kaida of nan pecho ta hopi grandi anto pa no stroba e lomba por ta nan por hasi un reduction ku ta algo mas komodo pa nan ku por yuda nan pa tin un ban bisa un miho kalidat di bida anto hasi nan kontento. Korekto. Un redukshon di pecho no ta kai bou di sirugia kosmétiko eigenlijk. Por ehempel, e ta wòrdu kubrí dor di AZV. Si e ta, bo pechonan ta demasiado grandi, nan ta duna bo doló di lomba, doló di nèk, asta bo por tin doló den e pechonan mes pasobra nan ta grandi i nan ta kolga i nan ta trèk. E ora bo por hasi nan mas chikitu, anto esei ta aliviá e doló. Anto komo e ta duna bo doló, e ta duna bo eigenlijk un un kos ku ta stroba bo den bo trabou, den bo bida diario. Hende ta tuma hopi píldora di doló pa bo sa aliviá e konsekuensianan di pechonan grandi. Ta pasá e mester ta bira un kos médiko. Den sentido ku e ta wòrdu kubrí dor di seguronan pa hasi un pecho muchu grandi. mas chikito. Sí. Y den caso di net e andersom, e augmentacion, esaki tambe ta, e ta eigenlijk un parti mas cosmetico, esaki sí no ta wordo cubri door di AZV, toch? No. Si e ta cosmetico no. Si, pasobra bo tin diferente motibo pa bo usa un implante. Ban bisa despues di cancer nan kita un pecho, bo por reconstrui un pecho asina cu un implante, un protesis. Anto bo ta hinca un implante aden pa bo crea un pecho nobo. Bo tin tambe cierto malesanan congenital cu bo nace cune unda e pechonan no ta desaroya. Esey tambe ta worde cubri door di seguro. Pero si bo tin pecho caba pero na bo smaak nan ta mucho chikito pa bo curpa, anto bo kier nan mas grandi, esey si ta cay bao di cirugia cosmetico, anto esey no ta worde cubri door di AZV. Mi ta kere p'esei pa kada persona e ta ègt varia i si nos por wak a base di edat, na ki edat dòkter ta bisa ku ban bisa legalmente mag di kuminsá ku un proseso di un reduction òf un augmentation den ser muhé? No tin un lei spesífiko ku ta bisa esei, na ki edat e ta wòrdu permití. Pero ami ta miembro di e Asosiashon Médiko Hulandes di Siruhano Plástiko, anto einan tin richtlijnen, nan tin guia pa bisa bo ki tempu ta rekomendá. Normalmente pa ban kuminsá ku oumentashon, ke mi hasi nan mas grandi, ku 18 aña te ku 50 aña mas o ménos ta e ide e edat ideal pa bo hasi un oumento di pecho. Foral hendenan yong ku ainda ta en búskeda di partners por opta pa un oumento di pecho pa oumentá nan chèns, ban pone ban pone asina, den den bida pa nan haña un partner. Siguramente esei ta un aspekto ku ta hunga un ròl. Ke men bo ta wak un oumento di pecho hopi bia den hendenan mas hóben, entre 18 pa 50 aña. Den kaso di redukshon, tambe nan ta rekomendá no mas yòn ku 18 aña, pero enan sí bo ta haya ku tin muchanan mas yòn, 16, 15 aña, ku pechonan sumamente grandi, ku ta duna nan hopi doló, anto ku permiso di nan mayornan por operá e pashèntnan aki pa hasi nan pechonan mas chikito, pasobra e ta molestiá nan hopi. Ya. I den e kaso di esakinan, ban bisa oumentashon i redukshon, ta un kos ku hendenan normalmente pashèntnan ta bin serka dòkter di bia òf normalmente nan eerste meldpunt mester ta nan dòkter di kas pa papia over di esaki promé ku nan wòrdu verwijs verder na dòkter? En general e ta bon pa un pashènt òf un hende ku kier wòrdu referí na un sirujano plástiko òf na kalke spesialista pa nan bai serka nan dòkter di kas promé. E ta mas bien un polis di tráfiko ku ta tin e overzicht unda pa manda un pashènt. Pasobra hopi biaha e pashènt no sa eigenlijk eksaktamente unda nan tin ku bai. Anto pasei mes e ta bon pa bo bai bo dòkter di kas, anto Si en caso bo ke bai un specialista anto bo ta kere azv ta cubriele, bo mester bai bo dokter di cas prome pa bo haya un verwijsbrief, un referral nan ta bisa, pa un cirujano plastico, anto djei bo ta bin seke mi cu e verwijsbrief. E prome consulta semper ta wordo cubri door di azv, si e dokter di cas manda bo. Anto si bin na kla ku lokual ku bo kier ta un sirugia kosmétiko, ta pidi azv permiso, si nan nenga e ora bo no ta haya e sirugia i si nan bai di akuerdo e ora si e ta wòrdu kubrí. Anto ban bisa si nan bis nenga bo, en prinsipio di ta op eigen kostennan e persona lo tin ku evaluá si finansieramente e por afòrt esaki. Korekto. Okay. Y mi ta kere un punto hopi importante cu dokter a menciona, bo a bisa nan dokter di cas ta casi mene un polis eigenlijk, dicon esaki ta importante pa hendenan tambe tene na cuenta cu ora bo dokter di cas tin bo historia medico. Si bo ta por ta riba bepaalde remedionan of bo ta volg bepaalde tratamientonan cu dokter Rai lo mester tene na cuenta y riba bo dokter di cas lo por meld esaki an en principio den e verwijsbrief, toch? Correcto. E dokter di cas semper ta pone e historia medico breve di e pashent den su verwijsbrief ke men bo por tene kuenta ku esei si e pashent por ehemplo tin comorbididad mane e tin suku ku ta kontrolá si òf no òf preshon haltu òf kita su historia medico el a wòrdu operá kaba kosnan asina ta importante pa bo por tuma un desishon kiko eksaktamente bo ke hasi. Ok. Y normalmente prome cu e operacion aki tuma luga dokternan ta haci un evaluacion di estado mental di e persona pa wak si en berdad esaki ta loke nan ta desea di haci? E e evaluacion mental ta mas bien Ora e pashènt drenta serka bo, anto bo ta kombersando ku un pashènt asina, kisas e dòkter di kas ya kaba a skibi ku e pashènt tin sierto problema mental. Anto si no ta asina, dor di papia ku un persona, bo por haya sa si su ekspektativanan ta realístiko, Si su desishon na hasi kalke operashon ta realístiko, bo por haya sa mas o ménos si un persona asina ta na su sano mente. Una bes bo tin e duda ei, e ora sí bo tin ku bai mas leu, anto bai hasi por ehemplo un tèst psikológiko di un pashènt pa wak si e por tuma un desishon ku ta basta grandi pa su sirugia. Sí, pues esaki ta un kambio grandi ku e persona ta bai eksperensiá. Mi ta kere den un oumentashon tambe pa algun bo sa hende muhé por tanto bisa oke ta laga mi sinti mi mes mihó pero imaginá bo si nan a kis algu anto despues nan no ta satisfecho kuné pa bo bole bai seka dòkter nan ta bisa bo sa mi no ta kontento di esaki mi ta preferá di redusí bèk òf bo sa e ta it's a it's a long process manera nos tin ku wak asina. Mi ta kere Bo sa tòg ta best wel heel goed ku durante e intake ku dòkter ta papia ku nan ku bo ta ègt oké ban wak kiko lo ta kosnan ku perhaps e persona aki lo ta deseá si esaki ta un bon desishon promé ku even yega na e gesprek pa ban hasi esaki ban wak si azv ta kubré si òf no. Korekto. I si nos por wak na e tiponan di implantenan Tin un variashon di esakinan, nan ta bin a base di nummering tambe i tamaño, korekto? Korekto. Oke, basikamente un implante ta un e ta un prótesis, e ta un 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 device, un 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 kos ku bo ta hinka den un persona. Un implante por ta por ehemplo un heup falso. Den e kaso aki nos ta papiando di un prótesis di pecho, ke men un pecho falso, tussen aanhalingstekens, no? Un prótesis por ta, básicamente tin dos tipo di implante pa pecho. Un ta yená ku awa natural, nos ta yama esei salina, esei ta un awa salo di 0.9% di salo ku ta normal pa un kurpa humano. E otro ta yena ku silikon. Awor, bo tin ku komprendé si kiko ta silikon. Silikon ta nada otro ku ta santu. Santu, santu ku nos ta wak pafó, esei ta silikon. Klaramente esaki ta un muestra di un implante di silikon. Pa bo hasi santu mustra mane algo asina, bo tin ku proses'el. Anto bo tin ku usa kímiko pa bo hasi e santu bira un kos asina, un un E ta mustra kasi prótesis. mene un gel-achtig. E ta gel, e kaska ta silikono, silikono galma galva galvanisá, anto e kontenido ta un gel. di silicona. Un implante asina, pa bo trahe di santo, bo tin ku usa kímiko. Awor si bo usa kímiko ku ta konosí i he tèst den hende humano, anto nos sa ki ta safe pasobra nos tin eksperiensia kuné, tin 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 datas riba e e kímikonan ei. Nos ta papiando di un medical grade silicone. Cosa nan ta caro. Awor si bo no usa e quimico cu ta he test den hende humano, cu no sa con nan ta reacciona den hende humano, e ora nos ta papiando di industrial grade silicone. Anto esei ta hopi mas barata. Lamentabelmente tin hopi companianan cu ta traha silicone, implantenan di silicone, ku no ta tene nan mes na lei òf no ta buska un cosa shortcut pasobra e ta plaka. Si bo si bo ke traha un medical grade implant e ora bo tin ku gasta hopi plaka. Anto si bo usa industrial grade silicone ku por ta dañino pa hende e ta hopi mas barata. Anto esei ta pasa tur kaminda na mundu. Mi ta kere si tambe ta ora ku hennan ta eksperensiá operashonnan por posiblemente klandestino, ku nan ta haña sumamente barata i nan ta bisa, ai, e pasó e ta barata mi ta preferá bai einan, siendo ku bo no sa e material eigenlijk ku bo ta poniendo den bo kurpa, en prinsipio. Dus, mi ta kere ta hopi importante tòg ku dòkter a mustra eseinan. Mi ta kere pa hendenan tambe tene na kuenta e verschil ku ta bin kuné si nos por mustra e imágen number uno di e augmentashon ku e parti di e hende muhé. Ma mi sende sa ki e partinan ariba, e before, kon e ser muhé ta ta mustra, anto despues e parti abou ta despues di sinku luna ku sa pasa pa bisa den e pashènt aki. Normalmente kon largu e proseso por ta pa un augmentashon òf redukshon, e healing process ta dura? Pa un òf otro motibu den sirugia plástiko tur kos ta seis siman. Tur kos ta dura seis siman. Ami no sa dikon. Pero asina e ta. Pero den kaso di oumento di pecho, bèrdat bo ta hinka un implante den, anto pa e kura, pa e implante keda na su lugá, bo tin ku usa un brasier spesial di operashon. E ta manda un faha di pecho. Esei tambe Bo ta usa ora bo kabi hasi un redukshon di pecho ki mi hasi nan mas chikitu. Tambe bo tin ku usa un faha, un BH spesial pa seis siman den ambos kaso. Sin embargo, den kasonan di oumento, hende por bai traha bèk despues di dos siman kaba bistiendo nan faha bou di nan Nan paña, siendo ku ora bo hasi un redukshon di pecho, unda bo tin mas sikatris, mas kòrtá, e operashon mas amplio, hendenan por keda AO te ku seis siman. Ke mende tin diferensia si, un operashon ku implante, un oumento simpel, ami tin pashènt ku despues di un siman a traha kaba. Mi ta kere pa nan e ta hangt af di tambe nan kue nan tipo di kuero por ta hasi un verschil na esaki. Mi ta imagina por ta algun hende por ta ta e ta marka un tiki mas duidelijk ku otronan òf ban bisa e persona su etnisididat òf kolor di kuero no ta no ta hasi un verschil grandi. Den sentido di kon e ta kura, hendenan ku lo skur, ke men ku hopi pigmentashon, e sikatrisnan semper ta un tiki mas skur ku si bo operá den hende kla. Ke men e sikatrisnan tin un aspektonan mas skur, tin biaha, si nan tin mala suerte, nan por hasta forma keloids, ke men di e ta un sikatris diki i elevá. Ke men nos mester ta koutuloso pa operá hendenan den bo sa koló skur pasobra nos tin ku follow up mas mas Wak kon e sikatrisnan ta desaroyá. Tin bia bo tin ku grijp in, bo tin ku hasi algu pa bo baha, bo tin ku usa remedi òf inyektá nan pa nan kura mas mihó. Pero esei no ke men ku hende ku lo skur no por hasié. Tin miles di hende ku lo skur ta hasié tambe. Tur tipo di operashon. Sí, mi ta kere tambe den hendenan kla, manera dòkter bisa algun ta haña keloid sí òf no, anto esei ta un kos ku no ta solamente na e parti di e pechonan, pero por pasa na diferente kaminda tambe, operashonnan di lomba, por ta e operashonnan di sesarea ku oe ta wòrdu hasi, di man, dus e ta ègt varia, anto mi ta kere tambe e kon e persona ta kuid'é tambe lo por dun un verschil, dus bo a bisa solo. Etcetera. Si bo no cuid'é bon ba misa e con infeccion, claro e cicatriz lo bira mas mahons. Ja, ja. Y ora cu e persona haci e procedura aki, aumentacion of reduccion, kico, con e prome siman su healing proces ta ziet eruit? Nan mester ta bedliggende of nan mester, nan no mag di baña e prome dia, nan tin cu bin seca dokter tur dia? Kon esaki ta tuma luga eigenlijk? Den ambos kaso bo hasi un oumento òf un redukshon di pecho. E operashon mas bien ta wòrdu hasi bou di anestesia general. E por wòrdu hasi den asina yama dagopname, ku ta bin mainta bai atardi. Si bo tin un operashon grandi, ban bisa di pechonan hopi grandi ku mester wòrdu hasi chikitu, kisas nan keda un par di dia mas largu den hospital. E promé siman kisas. Pero un aumento simpel ta un dagopname. Despues di un siman ya caba bo tin cu bo tin cu cana cu e brasier special. Esei bo tin cu cana cune pa seis siman te ora tur cos cura. Pero despues di un siman bo por cana pafo. Bo por bo bai lanta kos pisá òf bai trabou ku ta pisá. Pero si bo tin un light trabou na ofisina por ehemplo, bo por bai traha ku bo brasier bisti bou di bo paña. Si bo hasi un oumento, si den kaso por ehemplo di un redukshon ta un operashon atrobe mas amplio, despues di dos òf tres siman bo por bai traha ku bo brasier bisti. Depende di bo trabou, si bo trabou ta pisa ya e ta bai bira seis siman di awo. Pero bo no ta bedlegerig, bo no ta den kama, bo no ta bo bo por kana bai, bo por hasi bai supermerkado, bo por hasi bo bo komprasnan, trabou di kas ku ta pisa bo no por hasi. Promé tres simannan no ta rekomendabel pa bo bai den kalor, dilanti di stof, òf bai kana rònt, òf bai hasi exercise, kana pafó. Bo ta soda, anto esei por kousa infekshon. Ke men bo tin ku kuida si pa e promé, siguramente pa e promé tres simannan, te ku seis siman despues di operashon. E personanan aki nan ta haña un tipo di antibiotica of remedi pa doló durante e simannan aki? Sí, claro. E pechonan ora nan ta den nan ta den e verband, nan ta bou di e BH, e ta basta cómodo. Hendenan no tin hopi doló, pero pa e tiki doló cu nan por tin, Tin píldora, bo sa, paracetamol, ibuprofen, kombinashonnan di painkillers ku por kita tur e doló, anto hende por funshoná normal. Ya, ya. I despues di esakinan, kuantu tempu nan tin ku wara promé ku bai hasi nan first check-up serka dòkter òf serka nan dòkter di kas despues di operashon? Mi ta papia di mi mes, no? Mi ta, ora mi opera un hende, mi ta make sure ku mi ta tin e wak e pashènt hopi regular despues di operashon. Mi ta operá, si ta den dagopname, dos dia despues di operashon mi ta wak nan atrobe. Despues mi ta wak despues di un siman. Tres siman i seis siman. Mi ta keda wak nan i si tin problema nan por yama anytime pa nan pasa na mi oficina anto mi por si tin un problema mi por take care di esei. Ok. Nos tin algun pregunta ricibi dor di guestnan. E ta haci, haci un implante lo por interveni ora di duna pecho? Dus mi ta kere e persona aki lo tin yu si su Si su pecho lo por prevení òf si e no a haña yu ainda, si lo prevení di por duna pecho na su yu. Laga mi kuminsá di bisa tin hopi hende muhé ku tin implante ku ta duna pecho. Me ta posibel. Klaramente tin sierto tipo di téknika ku ta wòrdu apliká ku unda e dunamentu di pecho no ta posibel mas. Ok, e téknika nei ami no ta apliká, tin mayoria siruhano plastikonan no ta apliká. Ke men despues di un oumento regular òf un redukshon di pecho regular por duna pecho. Ya. I den kaso ya ku e persona ke puntra over di par duna pecho, hasiendo es e tipo di sirugianan aki, e oumento spesifikamente, e lo por stroba un persona ora nan tin ku hasi nan mamografi? Korekto. Esei ta un problema di si bo tin un implante. Ora bo saka un mamografia, e implante ta obscurí, e ta tapa cierto parti di e pechonan cu bo no por wak exactamente kico tin su tras. Ke men bo por hera, por ehemplo, un cancer cu ta na su comienzo, cu ta net patras di e implante. E ta e implante ta tapele. E ora bo no ta wak e. Ke men di esei ta un di e puntonan ku bo ta bo sa bo ta papia ku e pashènt tambe. Pashèntnan ku tin por ehèmpel hopi chèns di haña kanser, por ehèmpel nan tin nan famia e ta kore hopi kanser den e famia di hende muhé, kanser di pecho, no ta rekomendabel pa nan haña un implante pasobra esei ta stroba tòg un tiki pa bo wak e pecho kompleto. Ja. Ok. Nos hay un pregunta internacionalmente. Saludos pa tur esunnan afó. E ta puntrando what are the risk and and after how many years do you have to replace them each time? Kiko lo por ta posiblemente un di nan ku dòkter a menshoná awor aki ta personan ku tin ku hasi mamografi, vooral si bo tin hendenan di bo famianan, e por ta un mama, e por ta un oma, ku at one point nan lo por tabata tin kanser di pecho. Mi ta kere pa nan potentially lo ta un di e hendenan ku lo por ta e ta un risiko si bo bai hasi pasobra tòg bo lo kier tin e voledige control Ora di hasi mamografi di un pashènt òf di bo kliente ku ta bai hasi pechu desei, tin otro risikonan ku nan mester tene na kuenta? Por ta si nan ta muchu yòn òf si nan ta tuma otro medikamentonan ku por ta no ta bai ku e anestesia, por ehèmpel? E riesgo di bo ta No ta wak un kanser, un komienso di un kanser dor di e implante ta obskurí o ta tapa sierto parti di e pecho. Esei ta un un kos si si bo tin ku tene kuenta kuné si un hende tin hopi di su famia. Not un oma so of sa pero si tur bo ruman muhé a yere no ta recomendado pa abo hasi implante di pecho. Riesgonan di e implante mes no t'ei. Den sentido ku un implante bo tin sierto komplikashonnan ku bo por haya spesifikamente di un implante. Un implante por duna bo, por ehemplo, kontraktura kapsular. Ora e e pecho of e kurpa humano ta trama na un kapsula di sikatris rònt di e implante. Anto tin biaha e e sikatris ku ta rònt di e implante ta bai kuminsá krimp. Nos no sa eksaktamente dikon esei sa pasa, pero e por pasa. Anto nos ta papiando di kontraktura kapsular, e por duna bo doló, e por kambia e aspekto di e pecho, asta e por move e implante te ku kisas mester operá di nobo pa drecha esei. Den, si nos por wak dos diferente punto, a base di kiko dòkter ta bisa, ok, esaki dòkter ta. aproba y lo por haci un implante. Dus based on what do you consider proceeding with implants? Kico ta con cu doctor ta echt tene cu den consideracion prome cu por take e stapnan aki? Pensa riba esey. Hopi. Mi ta kere seta un cos importante pasobra hopi bia hendenan tin cu bay a base di advies di nan medico tambe. Por ta bo ta wòrdu aprobá, por ta e dòkter ta bisa bo, oke, bo sa bo ta un bon kandidat pa hasi operashonnan òf por ta tin kasonan tambe ku dòkter ta nenga nan ku posiblemente e operashon aki e por ta un risiko òf nan edat no ta adekuá òf nan mental state por ta no ta unu ku lo por handle e tipo di kambio aki tambe òf si ta un persona ku por ta ta riba specific Remedinan tambe, kiko ta un kosnan ku pa dòkter ta sumamente esenshal pa pensa promé ku duna akòrt? Oke, na promé lugá mi mester enfatisá ku mayoria hende muher ta kualifiká pa un implante. Tin algun kaso ku bo nenga esaki, por ehèmpel, manera mi a bisa, ora ta trata di kondishonnan mental, manera depresividat, skizofrenia, ku un hende no ta na su sano huisio pa tuma un desishon asina, bo por nenga, bo ta nenga esei. Hendenan ku komorbididat, por ehèmpel, ku ta fo'i sla, hendenan ku, por ehèmpel, un diabetes ku no ta kontrolá, pidi, bo ta pidi problema ora bo hinka un un implante den un persona asina. Hendenan ku tin infekshon aperto na nan kurpa, ora bo hinka un implante ku ta un un supstansia aheno, e no ta di bo, e chèns ta grandi ku e ta koi infekshon ku bo no por kontrolá ku antibiotika, pasobra antibiotika tin ku yega na e Parti ku tin infekshon ku sanger, anto un implante no tin sirkulashon di sanger, ke men di e por ta peligroso ora tin hende ku hende ku tin infekshon kroniko den nan kurpa pa bo hinka un implante, un supstansia ageno den su kurpa. Hendenan ku ekspektativanan por ehemplo ku no ta realístiko. Bo por bo por ora bo kombersá ku un pashènt bo ta wak wak rato e su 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 ekspektativanan no ta realístiko e ke un triple D. Zo, si. Anto bo ta bisa wak rato esaki Si e kurpa vooral ta chikito Kurpa e no por chikito karg'el. Bo por nenga esei. Ja. Ora di duna pecho Hende muhé ku ta duna pecho bo no por bai hinka un implante den djele. Anto obviamente m'a bisa kaba, menshoná kaba e hendenan ku tin riesgo grandi di kanser di pecho, ta kore hopi den famia, ami tampoko lo rekomendá pa hinka implante den un persona asina. I semper tin un idea ku personanan ta pensa oke e operashon por wòrdu hasi na diferente manera, pero semper nan ta bisa Bo sa ora bo bai hasi operashon di pecho bo ta bai pèrdè sensashon na bo tepelsnan. Esaki ta algo ku ta bèrdat? Al kontrario, mi eksperensia ta ora bo hasi un oumento di pecho ku un implante, e sensashon, foral e sensashon sensual, e sensashon erótiko ta oumentá. E ta bira mas en bes di ménos. E ta kambia, e por kambia, pero e pa bon tambe, no? E men di, ora bo hasi un redukshon di pecho atrobe depende di e téknika ku ta wòrdu usa, bo tin un chèns pa pèrdè sensashon den bo tepel. Eigenlijk, kalke operashon bo hasi na pecho, bo tin un chèns pa pèrdè sensashon. Pero mayoria di e operashon ora bo hasi el, oumento òf redukshon, E mi experiencia ta cu e sensacion ta hasta mehora. Esaki tambe por ta e caso, ban bisa, nos a mustra imagennan cu con e aumentacion ta mustra, con e reduccion ta mustra, nos tin un imagen tambe di con un simpel lift ta mustra. Den e caso di e damasnan cu ta haci un lift solamente, anan tambe lo por tin Por ta un perdida of tog nan por haña mas den e sensacion di nan pecho? Atrobe e ta depende di e tecnica cu bo ta usa. Ami ora mi haci mi e tecnico mi ta mi ta echt enfatisa riba esey cu bo ta purba preserva. e sensashon den e tepelnan dor di usa un téknika ku no ta kòrta e nèrvionan. Esei por ta un tiki mas difísil pa hasi, pero e ta posibel. Anto mayoria sirujano plástiko ta purba preservá e sensashon den e biknan, manera nos ta yama nan, e tepelnan. I kiko ta konon ku Dòkter semper ta bisa un pashènt òf un kliente konsiderá promé ku nan hasi e surgery? Bo tin hopi kos bo por avisá un pashènt kon pa prepará su mes pa operashon, biba saludabel, kome bon, stòp di huma, etsetera. Pero e kos mas importante ami ta haya ta pa bo sa eksaktamente kiko ta wòrdu hinká den bo kurpa. Hasi nan huiswerk, manera Nan tin ku hasi nan huiswerk, nan tin ku sa ki tipo di implante nan ta haya, si ta un medical grade implante. Hopi biaha ora bo tende e prijsnan ku sierto hende ta paga den eksterior, por ehempel foral na Venezuela, bo ta bisa wak ratu esei no por ta un medical grade implante. Como e un implante ku ta safe, ku ta getest den hende humano, ku ta ku bo sa e no ta hasi bo nada. Un implante medical grade tin diferente tipo, bo sa mark, bo tin Motiva, Mentor, Eurosilicon, tur di nan ta medical grade. Nan ta kosta aki nan 2000 dòler, nan ta kosta na Venezuela 2000 dòler, nan ta kosta na China 2000 dòler. I meni awor si bo ta paga pa operashon i tur kos 2000 dòler, e ora e por ta medical grade. Juist. Bo ta komprende? E ta hopi simpel. Pero bo mester sa kiko bo ta hai den bo kurpa. E mester ta medical grade pasobra ku bo salud ta un so bo tin, bo no por hunga ku nele. Anto nos sa ku industrial grade silicon por kousa komplikashonnan ku tin bia ta hopi grave. Ya. I dikon dòkter ta haña por ta ya mi ta kere hopi hende manera dòkter a menshoná ku tin hopi hende ta bai Venezuela, por ta hende ta bai Colombia etcetera pa hasi nan sirugia, pero kiko ta e benefisio eigenlik ora hendenan operá na Aruba mes nan oumentashon, nan redukshon òf nan lift? Den mi opinion mi ta bisa si bo hasi bo sirugia aki na Aruba e kòntròl ku bo tin konstante ku e médiko ta algu esenshal pasobra nan sa bo historia, nan wòrdu verwijs, dus bo tin hopi dje kontakt, pero ora bo bai afó, bo hasi bo operashon, por ta bo ta keda dos siman, anto that's it. Kiko si lo tin komplikashon. Dus, kiko mas pa dòkter ta bisa ta un benefisio pa operá kinan na Aruba? Wèl, e un operashon no ta pará ariba su mes. Tin tres aspekto ku bo tin ku pensa, e ta e preparashon pa un operashon, ya. Bo tin ku haya bo avisonan, bo tin ku haya bo tèstnan, bo tin ku haya bo medikamentonan. Promé ku operashon bo tin ku praktiká higiene. Ami ta laga nan por ehempel baña ku un habon desinfectivo par di dia prome cu operacion pasobra no sa si bin un infeccion hopi bia e ta pasobra e ta pashent mes ta infecta su mes pasobra su curpo no ta limpi. Preparacion ta importante obviamente e operacion ta importante ya ken ta hacié con ta hacié ki tipo di material ta worde usa y e postoperatorio ta hopi importante. I mean, si bo hasi afó, ni prepará ni e postoperatorio bo tin, anto esei por kondusí na komplikashonnan ku na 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 fin di dia por daña tur e trabou di e operashon mes. I mean di si bo tin un bon preparashon, un bon operashon i un bon bo sa guia postoperatorio ku no por afó, Bo por haya un postoperatorio, bo por keda pa seis siman afó. Esei ta difísil pa mayoria hende. E ora tòg bo bo ta bo ta baha chèns pa un resultado optimal. Y si nos por puntra como un ultimo pregunta, dokter, kico dokter ta wak a base den e aspecto di aumentacion den nos pecho, e lift y reduccion, con e futuro di esaki ta ziet eruit pa dokter? Esey ta un un bon pregunta, pero ami ta wak e cos ey mane un un trend. E trend ta cu ban pone asina, e cup ideal di un hende muhe semper ta wordo mira como un C-cup. Esei ta e wereldcup. Pakiko? Pasobra tur paña ta wòrdu traha pa un C-cup. Por ehemplo, e pret-à-porter, ke mene e paña ku ta wòrdu traha kaba ku nan ta bende den pakus, tur ta wòrdu traha pa un C-cup. Ke men di si bo tin un D-cup, hopi bia ariba no ta fit, e ta muchu chikitu, nan ta abou ta abou si ta fit. Ke men di Esei ta un trend ku nos ta wak ku e tabata den añanan sesenta un B-cup, mas chikitu. Poko poko el a mane subi rond di 2000 nos a wak tòg un trend mas grandi, mas mihó, sin senos no hay paradiso. E trend di BBL mane nos ta bisa. Sí, D-cup a bira standard. Pero awor ki nos a wak tòg. E ta bahando bek. E ta bahando. E ta bahando bek. Hende ta bai bek na mas chikitu, mas chikitu. Mi kisas ta bai yendo bek pa un B-cup. Komo standard tambe den paña. Pero ya, un trend ta dura un of dos generashon. Di 2000 ya kaba nos ta 2000, ya nos ta, nos ya kaba nos ta, nos tin chèns ku e trend ta bira mas grandi atrobe. Sí, mi ta kere un punto ku dòkter a menshoná ku e ta un trend i tambe e aspekto di na ki kultura òf den ki área di mundu esaki ta wòrdu mirá. Mene dòkter a menshoná ku Ultimo nos a tin e añanan di BBL ku no ta wòrdu hasi, e Brazilian Butt Lift, ku hoe groter hoe beter. Pero awor aki bo ta wak ku e mesun hendenan ku a kuminsá ku e trend di BBL tur ta bezig ta redusiendo tur esei. Nos ta pensando stòp redusí nan pecho, nan chanchan. Ami ta haya hopi pashènt ku eigenlijk no kier nan implante mas, nan ke djis kita tan, hasi un lift, kita sin implante, natural ta mas mihó. Bo ta wak e trend ei awoki tòg ku No solamente nan ta bayendo mas chikito, pero nan hendenan ku pechonan grandi, por ehempel, nan ta mas apto pa hasi nan mas chikito, reduction. Esei bo ta wak e ta un tipo di operashon ku ta oumentando. Hendenan ke nan pechonan mas chikito. Tambe bo ta wak ke men paralel ku pechonan mas chikito ora bo hasi oumentashon, nan ta nan tambe kier mas chikito ora nan ta muchu grandi. En bo ta haya hopi trend awoki den den menos hende ta hasiendo oumento, mas hende ta hasiendo redukshon, anto E lift ta mas o menos igual. Sí, sí. Mi ta kere ta hopi bon ku ya kada nos ta kere ta e ta keda na kada persona si un oumento òf un redukshon ta algo ku bo ta pensando riba dje. Mi ta kere ta importante tambe ku nos a papia over esaki den e episodio aki, kiko eigenlijk ta kono ku bo tin ku tene den konsiderashon, na unda ta bo meldpunt tambe, pero si bo ta disidí hasi esaki e mester ta un kos ku no bai a base di un trend. Pasobra mi ta kere nos upbringing, tempu ku ami tabata mas yong anto e kultura di bo mester Sur Amerika ku Karibe nos ta pensa ok grandi ta mustra mas di sierto manera pero despues ora bo yega bo edat grandi ku el a kuminsá sali natural bo ta mira ay no esaki no ta loke mi ta ke i siendo ku na Europa òf areanan asiátiko ta mas e flaco, e pecho chikito, e chanchan chikito, tur esina ta loke ta trendy. Dus mi ta kere e ta e ta ègt play un ròl den e kultura, e generashon tambe, anto kiko ta trendy na e momento ei. Dus pa esunnan ku ta interesá den esakinan, papia ku bo dòkter di kas òf si bo a wòrdu verwijs kaba pa bo bai serka dòkter Riley òf otro médikonan tambe. Papia over di esaki, wak e aspecto di salud mental tambe, si esaki ta echt loke bo ta desea of e ta gewoon a base di algo leuk cu bo wak riba TikTok of Facebook etc. Pero si no, si dokter por a laga un mensahe riba mesa pa e hendenan cu ta sintonisa, kico ta un cos cu dokter lo bisa nan? Un hende cu ke haci un implante of un hende cu ke haci nan pecho mas chikito, un reduccion, esey ta e hendenan a pensa riba e cos ey pa hopi tempo caba. Mayoria di nan a pens'e, nan a papia cu nan amigonan, nan a google, mi ta ripara cu nan ta hopi bon informa ora nan bin pa consulta. Ke men di hopi di e kosnan básiko nan sa kaba. E problema ku ami ta wak ta ku nan ta wak e prijs. Anto sin wak por ehemplo kiko nan ta haya pa e prijs ei. Anto atrobe mi ke bisa si ta un kos bo tin ku watch out p'e anto pa bo sa ta kiko eksaktamente bo ta haya den bo kurpa. Bo tin ku zòrg pa bo haya un medical grade implant pa bo no keda Despues ku problemanan ku por wòrdu evitá, bo bai pa un prijs mas abou, anto bo ta hay un industrial grade silicon den bo kurpa, anto amo wak si no hopi drama di esei. Shonnan, si bo ke hasi ele, hasi ele, bo mester sa kiko eksaktamente ta wòrdu hinká den bo kurpa. Anto bo no ta wak e, esei ta e kos, bo no ta wak e. Una bes e ta den bo pechonan, bo no ta wak e. Anto e ta e ta fásil pa skonde. Anto ora e problemanan sali so, e ta bini kla. Ja, ja. No, dòkter, hopi hopi danki pa tuma e momento i ègt splika nos. Mi ta kere pa e personanan tambe e imágennan ku nos a mustra lo ta algu por ta ku lo a ègt konektá e parti di oumento, e redukshon i e lef, tur esakinan kono ku lo por wòrdu ofresí i tambe kiko e benefisionan ta pa e personanan ku ta disidí di hasi akinan na Aruba tambe i loke bo ta paga p'e si e no a wòrdu kubrí dor di AZV, loke bo ta paga p'e tambe e kalidat di e produkto ku bo ta hinka den bo kurpa, e e aftercare i e pre-care tambe ku ta wòrdu hasi a base di materialnan. Pero mi ke bisa dòkter hopi hopi danki, mi ta sigur ku nos lo invitá dòkter próksimo bia. pa otro tipo di temanan y mi kier pa tur e hendenan na cas tambe si bo tin preguntanan adicional cu posiblemente nos no a puntra pis manda nan pa nos, nos ta make sure cu nos lo por tuma contacto cu dokter haya contesta pa asina nos por duna esaki na abo tambe. Dokter hopi Cu hopi mucho danki un gusto. biaha mas. Esaki tabata Chasing Health y pasa un feliz anochi.